Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Kitaba me Kenzur Raxib kitaba Celalê Mihellî Şerha Minhaca Newewî ye. Behsa me behsa telaqa ye û telaqê sunnî û telaqê bid'î. Yani Tamam. Ne bê? Bay yanlış, bay yanlış bir olmadı. Ne geçti öyle? Na. Bara. Na bre. Em ne Geçti. Teyro zor ebgeyi öderim. Ha. ولو قال إن كان هذا الطائر غرابا أما تقدري ما يخون Na. يعني ولو قال بني peşi esası mesele eve. ولو قال لزوجتيه إحداكما طالق وقصد معينة منهما طلق. ما يبقى وإلا فأحدهما يكشوان برداية أو çipke ويلزمه البيان في يكشوى بردايبه. Tamam. سر mesele eve يكشوى بردايبه Tamam. وقصدا معينة ب Hı. معينة بردان. قصدا معينة به گره بیان بکه آ برداي شو هد يكشوى. Tamam. إجا ولو قال أكملك بيش مشيرا إلى واحدة إشارة بال بلاكك خبك Hı. أو بهذه المطلقة Tamam. لكم قلتوا يكشوا بردايبة أشتا أبرداي أبياي Tamam. أبيا بيان لها له بيان بو أم مطلقة أو هات برداني بو برداي أدني كان برداي Hı. ياخذ بيجة أو هذه الزوجة Hı. İşte edi yaşanan ha yani kumdan berme de aberday adını ustaya Tamam. demek ki Tamam. edi cica fe beyanun enne gayraha el mutallak. Tamam. A mutallaka kanına a gayri. Tamam. Ev kâle ya melik beşe müşiren ila kullin minhuma. Em işaret yapar hep işini kabak ke. Tamam. Bebe erettu hâzihi ve hâzihi. Hı. Me irada veya kiriye o a veya. Yahud da ev hâzihi bel hâzihi. İle kulli minhuma her diyajı. Aviyajı o aviyajı. Ev hâzihi bel hâzihi. Am irada veya kiriye bel belki a veya kiriye. Hı. Ev hâzihi ma hâzihi. Hı. Am irada veya kiriye o ay tabi veya. Hı. Ev hâzihi hâzihi. Hı. A veya a veya. Ha hakem talakihima her bir şey. حكم بالطلاق ما في الظاهر Hı. كما لإقراره إقرارا بهما به بطلاق هربيا Evet. Şimdi bir veya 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 Tamam. لإقراره بما قاله بما يكون ميري قوتيا إجا وات يكي در قوتيا بل هذه Evet. Ne var? Bele. O aval bu هذه بل هذه Tamam. هذه بل هذه أو هذه بل هذه كتبت وجول ورجوعه بذكر بل عن الإقرار بطلاق الأولى Hı. الرجوع لا يقبل Ha, ne kabul. بل بل لا يقبل Bele. هذه ظاهرا لا يقبل أما في الباطن Hı. حقيقة ده فالمطلقة من نواها فقط Bele. مطلقة الظاهر لفظي أو أدخل أما مطلقة نيتها كيكر أو بل Evet. قاله الإمام إمام حرمين في قلت Tamam. قال إمام حرمين بكي فإن نواهما جميعا Hı. نيتا هدي شركة Evet. يعني تبيك جوا بردي وما نيتا هدي بردي بالنية يعني Tamam. فالوجه أنهما لا يطلقان وجه هدي ناينا برداني ثم إذ لا وجه لحمل إحداكما عليهما جميعا Hı. قلتنا يكجوا حملة لسردتيا كلمة معنى No, no, ez olan. Cemiyen birlikte yani ون her du behavra. Ya ma gote kulli yekjve ون her du behavra. Ne olsa. ون her du behavra. Cemiyen behavratiye. قلتنا أول Hı. كتبي إحداكما طالقون Hı. أذيانك Hı. كتبيني حمل بك لسر هدي أجي أذيان ناب Mesela cemiyen yani behavratiye naba. Yanî yek ku dibê yek berdayî be. Yê ku bi yek berdayî be yek yek e yek nabe du ha nabe Ez du. Ez zonam kullo kullo yeke yek tîr tê îfade ke yeke yek. Yeke yek hûn yeke yek berdayî bin. Ama cemî'en hûn bi hev re berdayî bin. Ê tu nabe ku mana kullo tehemil bikî li ser cemî'enê ha. A dixwaze viya bêje ha. Ê mana yek e ji xwe. Mana yek e. Belê, fe in newahuma cemî'en, eger niyeta her diya bi hev re bike. Her diya bi hev re bike. Gotina xwe ku dibêje yek ji we berdayî be niyeta her diya bike. A, iz la wece li hemlî ihdahuma eleyhima cemî'en. A, yek ji wan, her yekî ji wan heml bike li ser her diya bi hev re. Nabe. A, qale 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 îmam bêje a ji vir de bêje qale îmam. Fe in newahuma cemî'en. A, eger niyeta her diya bi hev re bike, fel wechu ennehu la yutellaqan. Her du jî nayên berdanê. Çima? Iz la wechhe li hemlî ihdahuma eleyhima. Eva yekî ji wan heml. Ihdahuma eleyhima. E, eva yekî ji her yekî ji wan ku dibêje ya min ê. Zira navê her yekî ji we. Dibê ihdakuma yek ji we, navê yek her yekî ji we. E, li wê jorê gotibû çi? Mana ihdakuma çi ye? Yek ji we. A, îja navê her yekî ji we ye. Tamam. A, li we çi yek ji we. Ev hemla yek ji we tê li ser her diyan nayê kirin. Ê tamam. Çimkî Erê mana yek, mana yek. Ta ez fehm dikim. Tamam ez her her. Tamam. Tamam. Çêbû îja. Erê çêbû her. Tamam. Welew qale eger mêrik bêje eredtu hadîhî simme hadîhî. Tamam. Bi gotina ku gotiye yek ji we her ji we her diya yek berdayî be, min îrada vêya kiriye tu pê re jî hadî simme hadî, bi simê bêje. Îrada vêya kiriye tu pê re jî a vêya kiriye. Ew hadî fehadî, bi simê bêje we ya bi feyê bêje. Min îrada vêya kiriye tu pê de jî ayê vêya kiriye. Hukime bi telaqil ula feqet. A ewil ku dibêje hadîhî, sima hazîhî na. Eva ewil ku dibê hadîhî, fa hazîhî na. Sema wekî ku çi? Kema fî tezîbî we tetîmetî. Wekî di tezîb û tetîmê de ku gotina bêje yek ji we hebûya berdabe bêje min îrade a vêya kiriye û we di pey de bêje ti peyda vêya. We ya min îrada vekiriye di pey wê de jî vêya. A a di peyda nayê berdanê, a ewil tê berdanê. A ewil tê berdanê, tam ez o. Çima? Li feslî saniyetî bi tertîbî bi tertîba kelîma simê we te'qîbî bi te'qîba lefzê fayê. Mene. We neqelehu el îmam, Îmamê Herameyna neqil kiriye, an el Qadî Huseyn, ji Qadî Huseyn neqil kiriye. Demek ki Îmamê Herameyn Qadî Huseyn belî Îmamê Herameyna ye? Ê Qadî Huseyn 400î de. Ha. Mene. Wala belkî pêşdatir be ji an li Qadî Huseyn. Mene. Fî sime neqil kir di heqê simê de. Wa i'teradehu ihtiraz lê ev jî kiriye bi tedammunil kelamî el ihtirafe bi telaqî fîhima. Ah. Piştî ku dibê evêya di pey de vêya, evêya di pey wê de evêya, êkxidiyar dixwaze kî neware îhtira dike serê gotiye ewa gotiye bi tedammunil kelamî, kelamê vî gotina evêya di pey de vêya, evêya li eqîba wê de vêya, îhtirafa bi telaqê di heqê her diya de jî. Ê gusa bê famkirinê felyuhkem bi wuqû'ihî bi wuqû'a telaqê fîma di heqê her du jina de kema fîl wawî çawa ku bi wawê bêje. Mene. Bêje ha eredtu hadîhî we hadîhî. Çima bi wawê bû her du bûn, bi fa û simê be her du nîne yek e. A wisa lê îtîraz kiriye. Mene. Ve sekete Îmamê Herameyna bi sekinîya an zikirîl faîl. Ya we sekete Qadî Huseyn sekitiye gotiye di heqê fayê de. Neqlan li Qadî Huseyn fî simme. Û we sekete Îmamê ew ku Îmamê Herameyna dibê Qadî Huseyn sekiniye an zikirîl fayê. Behsa fê nekiriye. We ye fa jî ke simme. Wekî simmê ye. Firqa wî simmê jî ev tune ye. Qala Rafiî û Îmamê Rafiî dibê kî wel heq el î'tiradu. Ev î'tiraz heq. Ev î'tiraza Îmamê Herameyna ciyê xwe de. Î'tiraza ciyê. Lakîn reccehe. Hatiye tercîh kiriye fî rewdetî di rewdê di rewdê de tercîha el ewwel e. Îmamê Newewî tercîh kiriye el ewwel e. Yani eva Qadî Huseyn. Eva Qadî Huseyn. Welew qale îndel mutalibetî bit-te'yînî wexta ku jê bêje te gotiye ji we hetiye yek berdayî be ka bêje kîjan e? Ew yewa got, Hâzihil mutelleqet. Û wiha zî. Û wiha zî. Hâzihi el mutelleqet û wiha zî. A mutelleqe ev e û vêya jî. Ew ya ava bêje, Hâzihil mutelleqet û bel hâzihi. Ew sümme hâzihi. Ava bêje, Teayyenetil ûlâ. Welega zikre xeyrî. Tamam. Welega betale teayyenetil ûlâ welega zikru xeyrîha. Çimkî gotiye îhdakuma. Mele. Çimkî gotiye îhdakuma. Mele. Çima? Lienne te'yîne înşaun înşau îxtiyarîn la îxbar. Ev te'yîna ku dibe avêya ye, ev ya înşa îxtiyarî ye, yanî he îxtiyariya xwe belî dike. Na na. La îxbarun an sabiqîn. Înşa îxtiyarî. Yanî yanî hê ji nû de ji nû de berdanekî dijbêr e. Ne ku berdanekî heye çê biye û ev ya ji re dibe îxbar dike ji wê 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 berdanê ha. A înşa û îxtiyarî. Tamam. Înşa yanî îxtiyariya îcaba îxtiyariya xwe dike bi îxtiyariya min ev e. Ê ku wisa îxtiyariya yî ev be a dinêka berdayî di me nîne. La îxbarun an sabiqîn. Tamam. Îxbara ji halê berê ku gotina yek ji we û yekê ji we berdaye yanî min we her duya berdaye îxbara vî awayî nabe. Tamam. Men. Weleyse lehu ji mêrik ra nîne îlla îxtiyaru wahîdetîn. Îlla wê ji a berdayî ew îxtiyariya bêje a berdayî ev ya yekî bi îxtiyar. Tamam. Ê ku îxtiyariya yekî ye ji gotina wî gere bêje yek yekî teyîn bike. Feyelğu zikru îxtiyarîhîha Îxtiyarîha ya îxtiyarîhî ye? Îxtiyarî xeyrî ha. Feyelğu zikru îxtiyarî. Xeyrî ha. Me berê de bas kir. Ev hê heye îxtiyarî ha xeyra ha. Na na hatine no. Îxtiyar û xeyrî. Îxtiyar û xeyrî ha. Yanî eva ew tê berdanê yek ji wan. Yek ji wan. Ewî ji xwe bijar û eva. Feyelğu zikru îxtiyarî xeyrî ha. Xeyrî wê ku bi wawê bi şimê bi fayê gotiye ya bi ewê ya bi belê gotiye ya betal. Belê. Ev ye ji çû la îlahe îllallah Muhammed Resulullah. Belê. Welew mateta û yek ji we berda be û yek ji wan her du jî be. Belê. Ew îhdahuma qeble beyanin we te'yîn. Tamam. Beyan, beyan û te'yîn. Beyan di a mueyyenê de, te'yîn jî di a mubhemê de. Eh. Pêşî de derbas bûne wisa? Ewa. Ha. Di berî beyan û te'yînê de û her du jî mirin, Beqiyet mutalibetuhu, mutaliba mêrik dimîne, ey mutalibetu lilmutelleqîn. Beqiyet mutalibetuhu, ey mutalibetu. Lilmutlaqi bihima, lilmutlaqi bihima. Lil beqiye mutalibetuhu, ey mutalibetu, ey mutalibetu lilmutellaqi minhuma ye. Eh, lilmutellaqi bihima. Deng heye? Alo. Welew mate dibê çi ew ihdama qeble beyanî ve te'yîn beqiyet mutalibetuhu mutaliba wî dimîne. Bi beyanê irsî ez zonan. Mutalibetu Binê beqiye beqiyetil mutalibetu li beyanil irsî ha. Bir deqe hêmaye. Beqiyet mutalibetuhu eyl mutalibetu lil mutelleqi bihima. Tamam. A ku hatiye berdanê bi van her duwa, bi van kelîma ya ka kîjan e mutaliba wî hê dimîne. Yanî ku ew ê jê pirsin bêjin ka te kîja berdaye. Tabî. Çima? Li beyanil irsî. Erê. Ji bo ku ka. Her du jî mirine. Dê ji vana yek tê berdayî qebûl bikî ji bo ku tu mîrasê jê nesî. Erê. Feîza beyyene, Wexta beyan kir di ava ku îrada mueyyenê bû, ew eyyene a mubhemê de lem yerîs minel mutelleqetî, ji a mutelleqe mîrasê nastîne, în kana telaqu bayîne. Eger telaqê bayîne be. Tamam telaqê bayîne be ew çi win dê mîrasa wî tune jî. Yanî mîrasê jê nastîne, miribe jî mîras jê tune. Belê. Ve în qîle biwuqû'ihî înde te'yînî. Welew bêje ku telaq ancax weq'et be wexta te'yîn bike hê weq'et be û halbikî ez berî te'yînê de jinik biriye dîsa jî nastîne. Biwuqû'ihî înde te'yînî e wextê mueyen kir û mirveya. Yanî ku bêje hînka gotiyekî wexta te'yînê telaq e. Wextê te'yînê. Waqebûna telaqê ne bi gotina îhdakuma talîqîne. Wexta ku yekî teyîn kir telaq e. Eger wisa bibêje jî we în qîle wî bê gotinê jî bi wuqûê înde teyînî ewa bibêje jî dîsa jî mîrasê nasîne. Çima? Çimkî erê tam wuqûa teyîn di piştî mirinê de ye. Ama mirin kelîma telaqê pêşiyê çêdibe. Bi sebqîl îqaî. Çimkî wuqû pêş de çêdibe. Belê. Ve yerîsu minel uxra ji jinika ku ne mutelleqe ye yanî teyîna wê ya beyana wê nate kirinê jê mîrasê distîne. Belê. Pekî me jinikan mirandin îca were mêrik bimrîne. Haydi. Welew mate qeblel beyanî ewî teyînî di berî beyana mueyyenê de teyîna di mubhemê de di berî wî de mêrik îca mir. Fel asar qebûl û beyanî warisîhî, beyana warisî wî qebûl dibe. Yanî ji her ya bêje avaye got we beyana wî qebûl. La qebûl û teyînî. Teyîna wî qebûl nabe. Çawa yanî? Çimkî di mueyyenê de beyan Di mubhemê de îhdakuma îrada mueyyenê tune bûna, mutleq bûna, di vê de gere teyîn bê kirinê. Wisa bû. Erê. A. Îca divê kî mêrik bimire di berî beyanê û ya di berî teyînê de, beyanê û teyînê de qebûla beyana warisê qebûl e. Yanî ku bêje a ji vana a vêya ye. La qebûl û teyînî. Teyîna wî ku bêje a qesda vêya kiriye, ev qesda vêya kiriye di dilê mêrik de ye, ya bi dilê mêrik nizane kî. Ê mêrik miriye. Kiriye ew teyîn di dilê wî de û miriye. Nizane kî. Çima? Li'ennel beyane îxbarun yumkinu wuquful warisi aleyhi bi xeberin ew qerînetin. Çimkî kare beyan bike, teyîn nikare. Çima? Beyan îxbar e, xeber, xeber gotinkî ye. Îmkan dibe ku waqifbûna warisê li ser beyanê bi xeberekî ya bi gotinkî wî ku ji gotinkî di jê sehkiriye ya qerînekî ku ji yekî aciz bûye weya xwe tiştekî yanî dibe. We teyîn û efendim ez vêya a berdayî ez vêya qebûl dikim. Ev ya îxtiyar û şehwet. Îxtiyariya kêfê ye. Fela yexlîfuhul warîsu fîhî. Di teyînê de waris nabe xelîfe, nakeve dewsa muwerrisê. Ê ku jê wîrasê distî. Ez wiran. La qebûlu te'yînîhî demîra hayê racê bal warisê ve ya. Erê waris. Ha ez wiran. Ez îca min min yanî ji xwe tu zanî te got çi got min çi jê fehm kiriye nekiriye. Yanî mêrik bimire mêrik bimire ez îbare nanêrim lo bi ser ça min min rast fehm kiriye nekiriye. Mêrik bimire mêrik bimire warisî bibêjin Bavê min. Bi qebl beyanî ewî teyînî. Hê hê mêrik bimire hê beyan nekiriye bellî nekiriye ama ji di jinê xwe yekî berdaye. Ji di jinê xwe yekî berdaye. Ji wan re gotiye min yekê ji we berdaye. Ji we heke yekê berdaye. Tamam. Îja warisê wî bibêjin bavê me. A ewa beyan kiribû ku vêya hatiye berdanê, a ev ya bibe tê qebûlkirin. Yanî beyana bavê xwe, beyana bavê xwe qebûl bikin. Ev ya dibe. Ne beyana bavê, beyana warisê ku bêje mutelleqe beyan bike a vê ye, viya karê yetkiya viya heye. Yanî qey ew belî dikin? Na. Qebûl û binê qebûl û beyanî warisî la te'yînî. Qebûl û beyanî warisî la te'yînî. Ez zanam, ez awa jê fehm dikim. Qebûl û beyanî warisî yanî ew beyana beyana warisê ku yanî qebûla beyanê yanî ew waris beyanê qebûl dike ne ku waris rabe te'yîn bike. Heqê waris tune te'yînê bike ha. Yanî waris bibê bavê min vêya berdaye ew te'yîn bike. Na, ancax beyana bavê xwe qebûl dike. Ez wisa jê fehm dikim. Wisa ye ecêba. Min keke ez dîsa bêjim. Mêrik mir di berî beyan we ya te'yînê de. Tamam. Hê beyan nekiriye ku ji van herdiya a berdayî viya ye. Tamam. We ya a ku di mueyene di niyeta wî de negotiye a viya ye û mêrik mir. A. Îca wê gayê fel azher qewlê azher qebûl û beyanî warisî. Beyana warisî ku waris bibêje mutelleqa a viya ye ev beyan qebûl dibe. Ez ulan. Ez wisa jê fehm nakim a. Sebîr bike. Ew beyan nake. Ew beyan nake a. Ew beyanê qebûl dike. Beya, qebûl û beyanî warisî manayê çi ye? Yanî ku şer'î olara waris beyana mutelleqê bike, beyana wê qebûl dibe, gotina wî qebûl dibe. Ê ez wan firqa te'yîn û beyanê ji hev çi ye ew çaxê? Te'yîn di qesda mueyyenê ye. Tamam. Beyan îse qesdê tune, hema gotiye ji van herdiya yek berdayî be. Qesda belîkî du qesdekî wî yê belî nekiriye. Yanî negotiye niyeta wî de ji van herdiya yekî beyana di dilê wî de yek hema heye, ji vana kîja ye ne belî ye. Teyîn nekiriye di dilê xwe de. Feqet beyan îse binê. Beyan îse wexta ku mêrik teyîn di dilê wî de tune ê piştî ku gotiye yek ji we hediya berdayî be gere ev ya beyana kîjan e berdayî aydê mêrik e gere bibêje. Îca viya dibê kî eger di şer'î ola ra wa mêrik mir û hê beyan û teyîn nekir. Beyan di mibhemê de ye teyîn di îrada mueyenê de ye. Hê viya nekir û mêrik mir. Wê gavê beyanê, qebûla beyanê, di beyanê de ku bêje mutelleqe beyan bike bêje ji vana aviya ye, ev ya qebûl dibe. Ama ku bêje bavê min di niyeta wî de teyîna ku gotiye yek ji we berdayî be îrada wî ya mueyenê heye ew teyîna wî aviya ye nikare bila bêje. Çimkî ew teyîn tiştî zikê wî de ye ne bi derva de belî ye. Ev ya îca beyana îxbarê dibe çima jî ev ya binê. Li'enne el-beyane îxbarun yumkinu el-wuqufu el-warisi aleyhi. Bî xeberine û qerînekî. Mesela şahidekî, qerînekî, xeberekî se'e kiriye ku bavê wî filan kesê gotiye ew jî radibe wê beyan dike. A wê wê tiştê ku ji bavê xwe se'e kiriye beyan dike. Ha, ama we te'yînu îxtiyaru şehewetîn fela yuxlifu el-warisu aleyha. Waris nabe xelîfê wî. Ew nikare ew ji bav xwe de rabe yekî te'yîn bike. Ha. Se teyînê, teyîn di zikê merik de ye. Nikare teyîn bike ema beyanê kare bike. Beyana ku bavê min viya îrade kiriye kare bike. Tamam. Me hat fehmê, kerem ke zana. Wesanî yeqbelu yuqbelu beyanuhu we teyînuhu, beyan û teyîn tev jî tê qebûlkirinê. Kema yexlîfu fî hiqûqî, çawa ku dibe waris dibe xelîfê muwerrisê di hiqûqê muwerrisê de. Ne wisa ya. Ew hiqûq jî kereddî bil eybî wel exdî bi şif'etî we geyrîhima, xeyrê vana mesela çawa ku dibe kefîlê ba muwerrisê xwe di teyînê de jî gotiye muwerris. Ne. Wesalîsu la yuqbelu beyanuhu we la teyînuhu. Ne. Ne beyan qebûl dibe ne teyîn qebûl dibe. Mêrik mir, cinik jî ji xwe yek ji wan berdaye. Ne. Ew sama. Men. لأن حقوق النكاح لا تورث. Tamam. Mîrasa heqê nikahê nas nayê mîras kirin. Yani nikaha wî ser jinikî ye, nikaha wê jinikê heqê wê bê bikeve destê lawê wî tiştî wisa. ولو قال ملك إن كان هذا الغراب هذا الطائر غرابا فامرأتي طالق. Tamam. وإلا فعبدي حر بله. وجهل والنبلي نبك هذا غرابة نغرابة. طيب فريات شو؟ بله. منع منهما بمنع كرني ميرك منهما همج جنكي همج غراب همج عبدي بمنع. بله. شما لزوال ملكي عن إحداهما. أي ملكي وجيكي رابو. عن أحدهما يقصد عن إحداهما. عن إحداهما. أظن عن أحدهما بچتره چونكي تقريبا مذكرة السكن سمعنسا. ولا في مذكرة عبده. آمن أحدها نه إحداها لو ما أدري. هذا بقول كي من كان مراد الطالق وإلا فعبد حر وجعل منع منهما إلى البيان. منع منهما إلى البيان. كده شو؟ جيت هون دابو. نعم. إيه هاي دي داون كان؟ خدمك. فكري دبي منع منهما جهد بمنا كني لزوال ملكي عن إحداهما ملكي وجهكي رابية فلا يستمتع بزوجتي يشكي بجنكي رناك ولا يستخدم العبد خدم عبد جنادة خدمتي ولا يتصرف فيه نكرع تصرفاتي العبد جبك إلى البيان حتى بياني. تمام. حتى بيان أشغل لك في الطيرة غرابة. لا جرى بيان بك جرى بيجا. راس حياة بليفة تمام حتى بليفة بليفة تمام. لتوقعه جبو انتظار ميريك وعليه لسان ميريكا نفقتهما إيجنكي ونفق عليه نفقتهما إليه بالميريك حتى بياني. إيه أو إليه وعليه لسان ميريكا نفقتهما إيجنكي وإليه عبدي إليه إلى بياني تمام تمام بله دونك. فإن مات ميريك مير لم يقبل بيان الوارث على المشاهد. بيان وارث بلنا. أقول نعم. كما لأنه وارث يتهم اتهام كرني في بيان أن الطائر غراب. أي بيجا بابو ولا طيرك باب من طلاق وغلاميش كربو قلتلو غراب جنان بردي بنده غراب عبد من عذابه أبي غرابة إجا اتهام كرني بما المرأة من الإرث. يعني اوه پیرکش میراث منع بکه اتهام فيها اوه قوي پارا پیرک يتشجرة وإبقاء العبد في الرخي عبد جبرين كولتي دا إذا كاره كماني وانا که يجبو في اتهامه هي قلتنا قبولنا. نعم. والطريق الثاني فيها قول الطلاق المبهم بين الزوجتين. نعم. يعني هنگا گفتگو إبهام هي يعني إبهام إذا يا وارث هي. هنگا وصف. هنگا شي نكرب. ليجا أبانا هردو جنين أي شبكة مالك مالا خراكة بل يقرع بين العبد والمرأة فلعل القرعة تخرج على العبد فالعبد دركت فإنها قرعة مؤثرة في العتق دون الطلاق. القرآن ملك دركت ملك آزاد به الطلاق دمين. فإن قرع أي خرجت القرعة عليه جاء لصار عبد دركت دركت القرعة عليه قرعة دركت لسر خولي عبد ارتقاء آزاد. يعني. Wê gavê bi en kane te'lîqu fî sihhetî ew fî maradil mewtî. Yani ev te'lîqa ez zonan. Xerecetil qur'etu aleyh utiqe dê adakirinê bi vî şertê. Bi en kane te'lîqu fî sihhetî ew fî maradil mewtî we xerece mine sulusî tam e. Çawa yanî? Wek eger te'lîqa gotiye eger ya xurab be pîreka min ne xurab be ebdê min aza be ev ya di nexweşînê xwe yê mirinê de gotibe. Tam e. Bi en kane te'lîqu fî sihhetî ew fî meredil mewt. Tamam. We xerece mine sulusî sulusê derkeve. Wê gavê ebd derket we terîsul mer'etu jinikî dibe waris. Çawa we xerece mine sulusî? Çimdî mêrik miriye ya. Tamam. Ê ku mêrik miriye evê ebd yaneke gotiya azab e me qur'e kir qur'e bûye vê eger vî teyrî qijik be jinan berdayî bi vî teyrî ne qijik be ebdê min berda me rabû qur'e kir. Ê qur'e kirin. Qur'e kir qur'e di telaqê de feyde ev nake tesîr nake. Tamam. Jinik ma di cî de. Tamam. Eger qur'e ji mêrik derkeve û a mêrik miriye, em ê qur'ê ji çi hesab bikin ji sulusa malê hesab bikin. Çimkî teserufatiya mêrik ê ber mirinê anca di sêyeka mal de ye. Yanî evî ebdî ku tê azakirin ji sêyeka mal diçe. Sêyeka mal tê azakirin. Tamam, xweş. We terîsul mer'etu, jinik jî mîrasê distîne, îlla îza îdde'et, jinik dawa pê xwe enna tutliqet bitte'yînî, got bê hewa ji min re gotiye. Bitte'yînî nîne ez zona, na na, bitte'yînî nîne ama bitte'lîqî ye. We terîsul mer'etu, pîrek jî dibe waris, îlla îza îdde'et ennaha tulliqet bitte'lîqî. Pîrek bêje ez bi te'lîqê ku gotiba înkane xuraben ez bi wê hatime berdanê û wekane telaq û baînen û telaq jî baîne be ew çax pîrek nabe waris. Ne wisa? Bel yuqra'u wellahî. Ez zonan. Minê weterî sulmeretu. Pîrek dibe waris ama kîngê nabe Îlla îza îdde'et enneha tulliqet bitte'lîqî û we kane ttelaqu baînen, ê ew çaxê Tamam, te'lîqî nîna. Lê? Bitte'yînî ye. Îbareyê a xwe jî binere, yeka din jî binere. Ê ez zonan şo miriye berî ku belî bibe, mesela me ew e û belî nebîye ku miriye ka dibe? Li a din jî binêrim ê ku belî bûbe ji xwe mesele tine. Ez binêrim li azij binêrim deqekê ez wana. Wala adine xebera te ye. Nusxa min adinê bi te'yînî ye. İlla iza iddaat el-mer'atu enneha tulliqat bit-te'yînî. Yanî ji xwe Yanî açiq çiq min berdaye. Ha ne ku ez û ebdê tevî hev nînin ji xwe a min ne bi yanî ne bi te'lîqê ye a min bi te'yînê min berdaye. Min berdaye. A wisa tişkî bibêje. Ha û wekane telaq û ji bayînen telaq ji telaqê bayîne be ew çaxê la tevî siwa. Telaqê wê dibe wekane telaq û bayînen jî. Tamam ew çaxê jinik. Telaq jî bayîne be ne ku rec'îye be. Tamam. A wê gavê jinik mîrasê nasî. Tamam xweş. Belê. Ew qera'at ey xerecet el-qur'etu aleyha, para jinikê qur'et de guhadiya anî qur'e kirin, para jinikê derket, telaq derket, lem tutellaq, nayet berdanê jinik, îd la esere lil-qur'eti fi't-telaqi, tesîra qur'ê di telaqa de tune. Tamam. Wel-werî'u, ya teqwa ev e, en tetrukel mîras. Yanî jinik ha. Jinik ha. Jinik. Welew ku qur'ê jî nayê berdanê be jî mîrasê terk bike bê mîrasa wî ji min re nelazim. Ê ku min di heyata xwe de berdana min behs kiriye malê wî jî şikir. Xweş e belê. Wel asah ennehu senede la yuraqu ey la yerci'u ila temahhudi riqi ev. Kole jî venagere bal koletiyê. Ev ya tiştekî îlgînç a. Yanî Bel yebqa ala halihî, ser halê xwe dimîne, min te'lîqî itqihî, ji te'lîqa itqihî bi tarê kiriye ya. Ve yestemiru l-îşkalu bi halihî, bi halê xwe dewam dike, eger qeyd bellî bû, bû nebû, ew wisa mişkile ye. Ez zonan, ev ya çima wisa mane kiriye, wisa nîne ev ê ma. Ennehu la yeriqu, ev ya nafetile bal koletiyê, ev ya azad be. Ev ya azad be. La yerji'u ila temahhudi riqî ba, xalis nabe kole. Bel, çawa dimîne? Bel ala halihî min te'lîqî itqihî ve yestemiru, dewam dike, el-îşkalu bi halî, halê xwe dewam dike, yanî ne aza ye ne riq e jî. Di wê arê de ya. Yanî ez êm dîsa mesela îslam seyda hema hema rêkî bibîne kola azad ke. Yanî a ev ya ji devî filitiye îndî bi wî newa jî kolê wî azad be ha. Îndî bi deqekî nikare vegerîne bal xêva çimkî belî nîne xwê xurab be ne xurab be. Deqek deqekî seyda. Wala me fal ne dike kê ne hazir. Eyvallah. Hata ser çava. Bele. Bele. Kerem ke seyda. Bel yebqa ala halî, halê wî çi bû? Min te'lîqê itqihî, itqa wî bağlanmışê bi neq qijikbûnê bû, ê ne qijikbûn jî belî nebû, ve yestemiru l-îşkalu bi halî, îşkal halê xwe dimîne. Yanî ne kole ye û ne de azad ye. Ew çawa? Ema min got, ev ya wisa mane kiriye, car li cîkî dijî binêre, ennehu la yeriqu ji min re nabe kole, diye û azad ba. Li başka kitab şerhê dijî binêre dibe ku weka viya mane nekina. Binê guzum. Wel asah ennehu la yeriqu. La yeriqu dibe la yeriqu. Yani bel yebqa. Yani ev ya rêkî ji azadkirina wî re çêbiye indî azad ba. Yani na fetile bal koletiyê ve carka dina. Ê ne fetile bal koletiyê ve qey ne mezhebê Mu'teziliye el menziletu beynel menzileteyn. Ya kole ye ya aza ye. Ê ne fetile bal koletiyê ve mana wî çi ye? Azad be. Deqekî ez a ez eva kurmancî ji ta bixwînim a kurmancî. Ahmed Avşî çawa mane kiriye? Deqekî. Wela sah ennehu eyl abde la yeriqu. Tamam. La yeriqu nabe kole. Ê nebe kole çi ye? Aleyh bel yebqa ala îbhamî. Ha. Yanî mibhem dimîne çi wek halê xwe yê kem ne. Yanî ku ne kole ye û ne aza ye. Kure ez ji te fehm dikim, tu jî ji min fehm dikî ez wan. لأن القرعة لم تؤثر فيما خرجت عليه ففي غيره أولى وثاني يرق لأن القرعة تعمل في العتق فكما يعتق إذا خرجت عليه يرق إذا خرجت على عديل وأجاب الأول بأن لم تؤثر في عديل فلا تؤثر فيه مثل نظام بليننا يعني هذه عبارة كيوم عبارة مغنية. مغني دبي نوصل. Ew jî divê yanî aza nabe. Na aza dibe û ne jî kole ye. Koletiyê dewam nake. Wî ew jî dîne. Ê tamam dewam ke îbarê vira bira biqede zonan. Wela sa ennehu la yeriqu ey la yerciu ila temahhudi riqi riqa xalisî nîne, xalis riq nine. Tamam. Lê çawa ye bel yebqa ala halî. Ser halê xwe dimîne ew halî çi bû? Min te'lîqî etqî. Tamam. Etqey balamişî nexorabtiyê ve. Tamam. Ve yestemiru l-îşkalu bi halî, halê xwe îşkal dimîne, yanî ne ebd e û ne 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 ebd. Tamam. Ve sanî qewlê jî diya yeriqu, çimkî ku ew ji çi derket? Qur'an ji jinikê re derket. Tamam. Fe yeteserrefu fîhî l-warîsu keyfe yeşâ, çawa dixwaze wisa pê re emel bike. Yanî ebdê wî ya, kolê wî ye, belê. Ve yezûlu l-îşkalu, îşkal jî radibe. Tamam. Ve wecu wecê diya ev e, enne l-qur'ate tuessiru fî riqî kel-etqî. Tesîr dike. Ew vê dike. Wekî ku tesîr dike di etqê de. Tamam. Fekema yu'tequ îzâ xerecet aleyhî, wexta ku li serê derkeve, yurequ îzâ xerecet alâ edîlihî. Tabi tabi. Ê qarşî derkeve ku jin dike. Tamam. We difiye. We difiye evê gotina em rat dikin. Çima? Bi enneha ev qur'e tuessiru Lem la tuessiru. Lem tuessir, lem tuessir. Ava min la lem tuessir fi adîlihî fela tuessiru fî. Qur'e di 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 edîlê wî de tesîr nedikir. Yanî di vîya de jî tesîr. Nekiriye, piştî ku tesîr neke di wî de jî tesîr nake. Yanî qur'e li ser pîrekê derê jî pîrek nayê berdanê û qur'e li ser. Qur'e li ser piştî ku ca li serê derneketiye, li ser pîrekê derketiye êndî ji xwe dihat hate. Ew jî aza dibe. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Ya navê.